kadınlara dokunmazdı. Hazırız efendim. Kandan sonra en sevdiğim kadın kokusu. Nalları şimdi çaktım beyim. Biraz dinlensin. Eyvallah Seyis. Eyvallah. Geldin demek. Maşallah Alplerin Turgut ve Doğan yokluğunu hiç aratmadı kardeşim. Senin yanında olabilmek için Alplikten çıktılar. Herkesin içinde Tuğtekin'e kafa tutarak yaptılar hem de bunu. Bizi rezil ettiler. Oturup bunların hesabını yapacağın abi. Dolu düzgün yaklaşan tehlikeyi gör. Obamız hiç olmadığı kadar büyük bir tehdidin altında. Bir tehdit var, haklısın. Ama o tehdit bizzat sensin kardeşim. Sen ve o serseri Alplerin. Toyda alınan kararlara uyacağımı söyledim abi. Toyun kararlarına uyacakmış. Sen onu benim külahıma anlat. Sen babanın toyunda alınan kararlara bile uymadın. Beni mi kandıracaksın? Ne istiyorsun abi? Çekip gitmemi istiyorsan söyle. Bir an bile tereddüt etmeden çeker giderim. Hepimizi boğazımıza kadar pisliğe sok. Ondan sonra da istersen çekip giderim ha. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Kazığını kır, karının yanında kal. Senin yüzünden gün yüzü görmedi kızcağız. Hiç değilse bir kış huzur gelsin obaya. Angur, Buyurun efendim. bunlar ayakta yesin. Yesinler. Yiyebilirler mi sence? Yeseler iyi olur beyim. Neyse. Uzun yol teptiler. Otursunlar, otursunlar. Oturun oturun. Afiyet olsun. Tangut.